Kita kembali ke Pulau Dewata, aksi illegal logging di kawasan hutan produksi Desa Sumbersari, Kecamatan Melaye, Jembrana, Bali, digagalkan polisi. Ratusan batang kayu jenis monokling ilegal diamankan petugas Satreskrim Polres Jembrana. Setelah hampir setahun tak berani beroperasi, aksi illegal logging di hutan produksi di Desa Sumbersari kembali beraksi. Para pelaku nekat mencuri kayu yang berumur ratusan tahun di kawasan hutan di Kecamatan Melaye, Jembrana, Bali. Kali ini jajaran Satreskrim Polres Jembrana berhasil menggagalkan aksi pencurian kayu yang dilakukan oleh oknum warga lingkungan Pemedilan Kelurahan Dawuwaru, Jembrana. Polisi mengamankan Putu Pujiawan di saat pelaku hendak mengangkut puluhan kayu sonokeling ke tempat pengolahan kayu di Banyuwangi, Jawa Timur. Namun di saat dilakukan pemeriksaan, Putu Pujiawan tidak bisa memperlihatkan berkas resmi dari penebangan kayu tersebut. Setelah dilakukan pemeriksaan lebih mendalam, polisi berhasil mengamankan sebanyak 169 batang kayu sonokeling berbagai ukuran. Logis penangkapan itu kami lakukan pada hari Rabu, itu sekitar pukul 2 pagi, melakukan penangkapan terhadap pelaku illegal logging, dalam hal ini supirnya yang membawa kayu. Setelah dilakukan pengecekan, isi di dalam truk itu adalah 72 batang. Kemudian dari 72 batang kita lakukan pengembangan lagi, kita menemukan 92 batang atau 95 batang. Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sebanyak 169 batang kayu sonokeling serta sebuah kendaraan truk. Karena diduga aksi ini dilakukan lebih dari satu orang, maka kasus illegal logging ini pun akan terus dilakukan pengembangan. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat pasal 12 huruf E Undang-Undang Nomor 18 tahun 2013 tentang pencegahan dan perusakan hutan dengan ancaman 5 tahun penjara. Putu Wijana melaporkan untuk NET. Oh, yang beneran. Iya, oke. Nah, udah kan untuk beritanya. Jangan lupa di-subscribe, di-like, dan juga di-komen ya akun YouTube dari NET Bali. Terima kasih udah subscribe. Yang belum, jangan sampai lupa. Di sebelah sini nih. Tetap subscribe.